Сылгыны сиэлинэн охсуллар, сылбан алҕар оттоох, тураҕас дьоруо сылгыны сототунан хатыллар оттоохтору, күөх сөҥөллөн ийэ сирдээхтэр, күндүкэй кииннээхтэр, көмүс уоруктаахтар. Ити дойду буоллаҕына, элбэх эккиннээх, алыс алаастаах, киэҥ тулаһалаах дойду буолла. Онно буоллаҕына оттон былыргыттан быйылгы дылы атах-бытах дьоннордоох эбит. Ол атах-бытах дьонноруттан биир оҕонньордоох эмээхсин үөскээбиттэр. Ол оҕонньордоох эмээхсин ааттара Тууһут Токкооной оҕонньор, Имииһит Тэрээнэй эмээхсин диэннэр эбит. Бу дьоннору буоллаҕына кырыы сиргэ таараннар, туһунан сиргэ дурдалааннар атааран кэбиспиттэр. Ол буоллаҕына сэттэ үрэх силээн чинчитин ситэрэн-хоторон сириэдийэр киинигэр сиэр сылгы сиэллээх кутуругун сиийэ тардан ыланнар ситимнээбит курдук сэттэ үрэх силбэһиитигэр сир гынан сэттэ дьэргэр биһиги сир гынан сириэдиппиттэр дойду гына тургуппуттар. Аҕыс үрэҕим Айдам далбар киэлититтэн аатыран аарыгыран киирэн, аҥааттар-муҥааттар улуу үрэхтэр аатырар кииннэригэр айгыстан атах тардастан олороннор оҕонньордоох эмээхсин аатырар суоллар алтан уорук тэриммиттэр. Тоҕус улуу тумулу тоҕуоруйа тардан киирэн тоҕус тоҕой үрэхтэр буоланнар тоҕуоруйан тохтоон тумул тыаларга тиийэннэр тоҕуоруйа тардан киирбит сиригэр тохтооннор туналҕаннаах сыһыыларын тоҕуоруйа киинигэр тууһут токкооной оҕонньор имииһит тэрээнэй эмээхсин онно тэриммиттэр эбит. Онно уол оҕо төрөөбүт биир. Ол уол буутун этэ муҥутаан, сиһин этэ ситэн силигилээн, дьэ киһи буолан кииннэнэн, тойон буолан тойуолаан, аймахтарын айхаллаан, доҕотторун дурдаларыгар үөскээбит.